Helo, siwmai, croeso nôl I sianel Pop T. Nawr, pam I fi di gwisgo yn Kit Cymru a pam bod y banner I lan tu ôl I fi? Wel, wrth gwrs, achos fod gemau rhagbrofol cwpan y byd. Nawr, beth I fi mynd I wneud yn y fideo heddi yw ymateb i'r gemau sydd wedi bod ac edrych ymlaen i'r gem ola. Ond, cyn I ni fy mlaen ar fideo, newch yn siŵr bod chi'n tan ysgrifio isod mwyn wneud yn siŵr bod chi ddim yn colli mas. Na, serious, gwasga'r bwtwn. Nawr, gall tîm Garfan Cymru ei gyhoeddi ache yn ôl erbyn nawr, ac oedd dynnu tîm cryf iawn. Ond wrth gwrs, dyw pethau ddim mor hawdd o hynna. Achos, I ni di llwyddo rhyw ffordd I gael loads o anafiadau, a mae rai o chwaraewyr ni ddim di cael teithio gyda'r garfan. Nawr, achos bod Look Cymru mor dda, roedd 'na 9 chwaraewr o ddim yn gallu teithio gyda'r garfan achos bod nhw naill llai wedi pigo anaflan neu achos yr hen Covid-19. A ni wedi colli lot o chwaraewyr da iawn o'r garfan erbyn hyn. Mae Kiefer Moore achos Covid. A mae Aaron Ramsey, David Brooks yn un o'r 9 o'r chwaraewyr. A na I ddim gweud celwydd wrthoch chi, o'n I bach yn nerfus am y gêm yn erbyn Belarus. Nid achos fi ddim yn meddwl allan ni fyddi nhw fel arfer, ond just achos y garfan oedd allan yn chwarae. Nawr, oedd ni tîm mas yn chwarae oedd bach yn wahanol i'r tîm yn ni fel arfer yn cael. Wrth gwrs, wnaethon ni lwyddo I ennill, oedd ddim yn hawdd. A diolch i'r boi sy'n wastod yn cael ni mas o drwbl pan fo angen, Gareth Bale. Ath Gareth Bale sgoriau gôl gynta mewn 16 gêm I Gymru, a nid yn unig hwnna, llwyddodd I gael hat-trick. Felly, diolch yn fawr iddo fe am hwnna. Oedd angen. Wedyn, dath y gêm gynta yn y gystadleuaeth gemau rhagbrofol cwpan y byd. Ni nawr wedi cael dechreuad da iawn i'r gystadleuaeth. Ond y cwestiwn mawr yw, ydw i'n meddwl wneith Cymru qualifio? Nawr, cyn bod fi'n gweud beth I fi meddwl, fy moyn I chi fynd isod arwch yn y sylwadau os ych chi'n meddwl wneith Cymru fynd I twrnament cwpan y byd neu ddim. Ni wedi chwarae llai o gemau na'r tîmau sydd uwch ben ni, felly mae pethau yn edrych yn dda. A mae dynnu cwpl o dîmau da iawn yn ein grŵp ni. Mae Belarus ac Estonia yn draddodiadol ddim di bod yn dîmau mawr, felly fi'n credu allwn ni weid bod ddim angen I ni I becso cymaint amdano nhw. Ond, yn ogystal â nhw, mae dynnu y Czech Republic a Gwlad Belg yn ein grŵp ni. Gwlad Belg yw wrth gwrs y tîm sydd yn safle cynta o ran standings FIFA, sy'n meddwl, really, taw nhw yw'r tîm gorau yn y byd. O fi mynd I roi barn fi ar ble wneith Cymru orffen y gystadleuaeth yma. Fi meddwl yn sicr wneith Cymru lwyddo I fynd drwyddo I twrnament cwpan y byd, a twrnament cwpan y byd gynta fydda I di gweld Cymru'n chwarae yn I fi gael yng ngeni. Felly o ran y rownd yma o gemau rhagbrofol cwpan y byd, I ni di gorffen am nawr, ond pidwch o becso achos fydd Cymru nôl yn Hydref I chwarae yn erbyn y Czeciaid. Cofiwch I dan ysgrifio I Pop T, I hoffi'r fideo ac yn bwysicach I roi gwybod I fi yn y sylwadau os I chi meddwl newn ni weld Cymru yn chwarae yng nghwpan y byd. Tan y fideo nesa, tara!